صلى الله عليك يا نور، يا خير من في المنازل. يا رسول الله، أنت، أنت النور. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أشرف المرسلين سيدنا محمد ذي الخلق العظيم، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين، والتابعين على نهجهم إلى يوم الدين. 15-гӀа йолча мажлисах вай тховсара Даьла пурамца имам аль-Къади Ӏияди, رضي الله عنه وأرضاه, «الشفاء بتعريف حقوق المصطفى» яхаш долча жай тӀара кхоалагӀа долаш дола баб дешаш дар вай хьалхарча дакъагӀара. КхоалагӀа баб чухь вай дувцаш хиннар Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хасаисаш дар. Къаьстта Исраъ, МиӀраж дийцар вай, тӀаккха цу Исраъ, МиӀражагахь хинна долаш дола белхаш дувцаш дар вай, ворхӀлагӀа фасл тӀа кхаьчадар вай, 249-гӀа оагӀонца сайцадар вай. فصل. وأما ما ورد, денар, في حديث الإسراء, Исраъ дувцача хьадисагахь, وظاهر الآيتين, цу хьакъехьа денача шин аятий захӀир долаш долча маӀанангахьа, من الدنو, гарга варагӀа, والقرب, гарга хиларагӀа, من قوله, цу Даьла дешах, ثم, цул тӀехьагӀа, دنا, гарга вахар из, فتدلى, гарга вахаргахьа совваьлар из, فكان, хилар из, قاب قوسين, шин Ӏаццех боараме. ТӀаккха цхьабола тафсира Ӏалимнаха укх قاب قوسين яхачунгахьа къалб да аьнна аьннад. Асал فكان قابي قوسين аьнна хиннад аьнна. Ӏаццех шин гарга боараме аьнна. أو, укх метташка بل маӀан долаш хилар тоам болаш да. أو أدنى, кхы а гарга хилар из. فأكثر المفسرين, дукхагӀа бола тафсира Ӏалимнах ба-кх, أن الدنو, цу аятагахь долаш дола из гарга вахар а, والتدلي, из гарга вахаргахьа соввалар а, منقسم ما بين محمد وجبريل عليهما الصلاة والسلام. Пайхамараи Джибраил малайкаи юкъе декъаденна из хиларца, цу шиннена юкъе хиннад из аьнна. أو е مختص بأحدهما, е царех цхьаннеца къаьста да из, من الآخر, вокхачугӀара. أو е من سدرة المنتهى, е цу Сидратул-Мунтахьа яхача цу гаьна гарга хилар да из аьнна. قال الرازي, имам Разис аьннад. ТӀаккха хӀанз укх метташка ловш вола имам Рази малагӀа ва из, цхьачар аьннад, цхьабола шуррахьаша аьннад, масала, имам Хаффажис а, Насимур-Рияд яхаш долча ший шархьагахь, имам Ӏурдис а, Фатхьул-ГӀаффар яхаш долча ший шархьагахь, Сибт ибн аль-Ӏаджамис а, Аль-Мукътафа яхаш долча ший шархьагахь, цига ловш вар имам Фахруддин ар-Рази ва аьнна. ТӀаккха имам Фахруддин ар-Рази хила тарлуш вац из. ХӀана аьлча имам Фахруддин ар-Рази 544-гӀча шера малх ваьннав, муаллиф, е имам аль-Къади Ӏияд кхелха волаш дола шу да из. ТӀаккха Фахруддин Рази малх воаллача шера кхелхача аль-Къади Ӏияда, رضي الله عنه, Фахруддин ар-Рази цӀерах къамаьлаш хургда. ТӀаккха укх жайна тахькъикъ деча Низар Хьаммадис, حفظه الله تعالى, Сулайм ар-Рази ва цига ловш вар йоах. ХӀаьта товжагӀдар, нийсагӀдар цига ловш вар Ибн Аби Хьатим ар-Рази яхаш хьафиз хиннав-кх, 327-гӀча шера кхелха. Из хилар товжагӀа да, хӀана аьлча цун тафсир да. Цун тафсира тӀа доагӀаш дола къамаьл да из хӀанз муаллифо, رحمه الله تعالى, укхаза накъал деш дар. وقال ابن عباس, Ибн Ӏаббаса аьлар, رضي الله عنهما, هو, из гарга вахар, محمد صلى الله عليه وسلم, Мухьаммад ва из. دنا, гарга вахар из, فتدلى, гарга вахаргахьа совваьлар из, من ربه, ший Далла. ТӀаккха гарга вахар яхар моттигагахьа гарга вахар дац из, да, аль-Мухьаккъикъо, حفظه الله تعالى, да, хьамишага белгалдоаккх. وليس المراد هنا تقريب المكان، وإنما هو تقريب الجاه, йоах цо. Укх метташка ловш дар моттигагахьа гарга вахар дац, сий долаш хиларгахьа гарга вахар да. ТӀаккха имам Харкушес «Шархул Мустафа» яхаш долча жай тӀа доаладаь долаш дола къамаьл доаладу цо: فقرب بالجاه لا بالمكان. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, лоархӀамца, сий долаш хиларца гарга вахар из, моттигашца гарга ваха вац. وقيل, аьннад, معنى دنا яхачун маӀан قرب, гарга хилар аьнна маӀан да. وتدلى яхачун маӀан زاد في القرب, гарга хиларгахьа совваьлар аьнна. وقيل, аьннад, هما, укх шаккхе а, دنا а, تدلى яхараш بمعنى واحد, цхьан маӀанца да аьнна. أي قرب, гарга ваха, гарга хилар из аьнна. وحكى Маккес а, والماورديс а дийцад عن ابن عباس رضي الله عنهما، هو, из, الرب تعالى, лакхе вола АллахӀ ва из. دنا من محمد صلى الله عليه وسلم, Мухьаммада гарга вахар из. فتدلى إليه, цунна гарга вахаргахьа совваьлар из. أي أمره وحكمه, цу АллахӀа амар, цу АллахӀа хьукам гарга дахар цунна. وحكى النقاش, дийцад, عن الحسن, аль-Хьасан аль-Басрийга, رحمه الله تعالى، قال, цо аьннад: دنا من عبده محمد صلى الله عليه وسلم, Даьла ший лаьна Мухьаммада гарга вахав, فتدلى, гарга вахаргахьа совваьннав из аьнна. فقرب منه, цох гарга хилар из. فأراه, Дала цунна гойтар, ما شاء أن يريه, цунна гойта аьнна шийна мел лайнар, من قدرته, ший низах, وعظمته, ший возаллех, воккхалех. قال, аьннад цо, وقال ابن عباس, Ибн Ӏаббаса аьннад, аьнна, رضي الله عنهما: هو, из, مقدم ومؤخر, цхьа дош хьалха а даьккха, вож дош тӀехьа даьккха да из. ثم دنا فتدلى аьнна ма дий аят. Асал ثم تدلى فدنا аьнна хиннад цун, аьнна, асал. ТӀаккха تدلى хьатӀехьа даьккха, دنا хьалхашка даьккха, такъдим, таъхир даьд йоах цо цу аятага. ТӀаккха ثم تدلى فدنا، ثم تدلى, тӀаккха из Джабраил, Ӏалайхиссалам, Ӏолохдаьлар из, فدنا, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, дӀагарга дахар из аьнна. Иштта хул цун маӀан аьннад тӀаккха цхьабола Ӏалимнаха. تدلى الرفرف, Рафраф гарга яхар, قرب, гарга яхар из, لمحمد صلى الله عليه وسلم, Мухьаммада, ليلة المعراج, из сигала воаккхача бийсан. Из Рафраф фу хиннай из? Цхьачар баьццара кӀувс хиннаб аьнна аьннад. ТӀаккха аль-Ӏалламатул Урдис, رحمه الله تعالى, Фатхьул-ГӀаффар яхаш долча ший шархьагахьа, الرفرف яхар خادم من الخدام بين يدي الله عز وجل. Веза хинна волча АллахӀа гарга гӀулакхошта юкъера цхьа гӀулакхо ва из, له, цунна, خواص الأمور, къаьстта ший тӀадехка декхараш долаш, في محل الدنو والقرب, АллахӀа гарга. كما أن البراق хиларах тара دابة, хьайба дар-кх из, يركبها الأنبياء, пайхамараш, عليهم الصلاة والسلام, шоашта тӀаховшаш, مخصوصة, къоастадаь дола, بذلك, цунца. Иштта из Рафраф къаьстта ший декхар тӀа а дилла, ший Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, кийчъяь хинна йолаш йола маркаб я из, йоах цо. فجلس عليه, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цунна тӀахайра, ثم رفع, тӀаккха из Рафраф хьааййира, فدنا من ربه, ший Далла гарга вахар из. قال, аьлар цо: فارقني جبريل, Джабраил малайк къаьстар сох, وانقطعت عني الأصوات, гӀараш, оазаш дӀатӀаделар сох, وسمعت كلام ربي, сай Даьла къамаьл хезар сона. وعن أنس, Анаса дийцад, Даьла раьза хилва, في الصحيح, عرج بي جبريل, Джабраил малайк, عليه السلام, соца лакхдаьлар, إلى سدرة المنتهى яхача метте кхаччалца, ودنا الجبار رب العزة, возаллен да волаш вола Джаббар гарга вера, فتدلى, гарга варгахьа совваьлар из, حتى كان منه, цогӀара из хиллал, قاب قوسين, шин Ӏацех боараме. Нагахьа санна укх Ӏибаратага къалб да аьнна оале, Ӏацех ши гарга боараме аьнна хул. أو أدنى، أو أدنى, кхы а гаргагӀа хилар из. فأوحى إليه ربه, Дала цунга вахьи дир, ما أوحى, ше вахьи дар. وأوحى إليه, цунга вахьи дир цо, 50 صلاة, 50 ламаз. وذكر, хьоахадир цо, حديث الإسراء, хьадис. وعن محمد بن كعب дийцад, رحمه الله تعالى, هو, из Мухьаммад, صلى الله عليه وسلم, دنا من ربه, ший Далла гарга ваха, فكان, хилар из, كقاب قوسين, шин Ӏацех боараме. وقال جعفر بن محمد, из аьннад, Мухьаммад аль-Бакъира воӀ Джаъфар ас-Садикъ вар-кх из: أدناه ربه منه, Дала шийна гарга вигар из, حتى كان منه, цогӀара из хиллал, كقاب قوسين, шин Ӏацех боараме. وقال جعفر بن محمد, аьннад, والدنو من الله, АллахӀагара из гарга вахар яхар, لا حد له, цун хьад дац. ومن العباد, а лаьшкара-м الحدود, хьудудашца, доазонашца хулаш да. أي الدنو من جانب الله ليس دنوا مكانيا محدودا بحيز كالأجسام، بل دنو معنوي, йоах имам Хаффаджис «Насим ар-Рияд» яхача ший шархьагахь. وقال أيضا, иштта аьннад цо: انقطعت الكيفية, куц дӀатедаьннад, عن الدنو, гарга варах, мишта гарга венав аьнна, куц оттарах куц тедаьннад. ألا ترى, хьона гуций, كيف حجب جبريل, Джабраил малайк, عليه السلام, цо мишта юхатехад, عن دنوه, из гаргадарах. ودنا محمد, Мухьаммад, صلى الله عليه وسلم, гарга вахар, إلى ما أودع قلبه, Веза хинна волча Дала цун дег чу диллача хӀаман, من المعرفة, Даьла вовзарах, والإيمان, Даьлах тешарах, иманах, فتدلى, гарга вахаргахьа совваьлар из, بسكون قلبه, цун дог товжарца, إلى ما أدناه, Дала из шийна гарга вигачун, وزال الشك عن قلبه والارتياب, цун дег тӀара шеко дӀакъаьста. قال القاضي أبو الفضل رحمه الله تعالى, المؤلف аьннад, اعلم, хьона ха, أن ما وقع, ше дежар, من إضافة الدنو والقرب هنا, укхаза из гарга вахар, гарга хилар, من الله, АллахӀагара, أو е إلى الله, е АллахӀа, аьнна, укхаза хьоахадаьр, فليس بدنو مكان, моттигаца гарга вахар дац, моттиге гарга вахар, ولا قرب مدى, е чаккхенгахьа гарга хилар дац. بل, бакъда, كما ذكرنا عن جعفر بن محمد الصادق, тхьовра вай Джаъфар ас-Садикъах хьоахадарах тара, ليس, дац, بدنو حد, доазонца гарга вахар. وإنما دنو النبي صلى الله عليه وسلم من ربه, пайхамар Далла гарга вахар яхари, وقربه منه, цунна гарга хилар яхари, إبانة عظيم منزلته, цун йоккха моттиг Дала гучаяккхар да, وتشريف رتبته, цун дарж Дала сий долаш дар, وإشراق أنوار معرفته, Даьла вовзара нураш къагар, ومشاهدة أسرار غيبه وقدرته, Даьла къойлен, Даьла низан а къайленаш гор. ومن الله تعالى له, а Веза хинна волча АллахӀера цу пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, долаш дола из دنو مبرة, дикадар да из, وبسط, Дала ший камаьршо йоаржар да, وتأنيس, Дала цунна тем бар, وإكرام, Дала цунна сий дар. ويتأول فيه, цунгахьа таъвил ду-кх, ما يتأول في قوله ينزل ربنا إلى السماء الدنيا яхаш долча цу пайхамара, صلى الله عليه وسلم, дешагахьа дежар дола таъвил ду-кх, على أحد الوجوه, цун таъвилгахьа доагӀаш долча наькъашхара цхьан наькъан тӀа, نزول إجمال, Дала хоздар деш хилар наькъа тӀа, وإفضال, Дала камаьршо еш хилар наькъа тӀа, وقبول, Дала ший лай тоба къоабалдеш, Дала царна гешт деш хилар наькъа тӀа, وإحسان, Дала цу ший лаьшта дика деш хилар наькъа тӀа, нузул да цига ловш дар аьнна. قال الواسطي, Васитис аьннад, رحمه الله تعالى: من توهم, хийта волаш вола саг, харцахьа кхетам хинна саг, أنه, из Веза хинна вола Даьла, بنفسه دنا, ший нафсаца, ший затаца гарга венав аьнна. جعل ثم مسافة, цо Даллеи цу Даьлеи юкъе масафат яьй. بل, бакъда, كلما دنا بنفسه, ший дегӀаца из гарга мел водача хана тӀаккха из дамир, بل كلما دنا أحد من المخلوقات بزعمه, йоах имам Хаффаджис ший шархьага. МоллагӀа саг ший дегӀаца АллахӀа шийга гарга вахав аьнна, цунна мел хеталуча хана, تدلى بعدا, гаьнаваларгахьа Ӏокхет из, гаьнаваларгахьа Ӏовахалу из. ТӀаккха صلى الله عليه وسلم аьнна чуоттадаьд ал-Мухьаккъикъо юкъе. ТӀаккха дамир пайхамарга ерзаш санна, صلى الله عليه وسلم. А تدلى яхача йоалаш йола дамир нийсагӀа дар, дӀа دنا яхача йоалаш йола дамир дий? أحد من المخلوقات аьнна аьлар-кх вай. بل كلما دنا أحد من المخلوقات بزعمه аьлар-кх вай. Даьла халкъа юкъера цхьа саг цунга, цо яхачунга ӀоладийгӀача, цунга хаьттача, АллахӀа из ший нафсаца гарга мел водача хана, تدلى, из Ӏокхет из. Лакхера Ӏолохвалара оалаш да из تدلى. بعدا АллахӀа гаьнаваларга. يعني лов цун عن درك حقيقة, цу Даьла духьал тӀакхерах гаьнавоал из. إذ لا دنو للحق, хӀана аьлча бакъ волаш волча АллахӀа гарга вахар дац маканаца, ولا بعد, е гаьнавалар дац. ТӀаккха وقوله, цун дош قاب قوسين أو أدنى яхар. فمن جعل الضمير яха саг عائدا إلى الله, АллахӀага ерзаш, لا إلى جبريل, Жабраил малайкага ца ерзаш, عليه السلام، على هذا, хӀанз укхун тӀа, كان, из хул, عبارة хул из عن نهاية القرب, цу АллахӀана из гарга хилар, чӀоагӀа хиларах, цун чакхленах, ولطف المحل, из Даьла ший лаьца дика хиларах, Даьлаца йолаш цун гаргало чӀоагӀа хиларах, وإيضاح المعرفة, Даьла вовзар цунна гучадаккхарах, والإشراف على الحقيقة, Дала хьакъикъата тӀа из тӀакхоачавар, из тӀакхер, من محمد صلى الله عليه وسلم, Мухьаммадагара. وعبارة хул из عن إجابة الرغبة, Дала цун безам баха хӀама, цо сатувсаш долча хӀаман жоп даларах, وقضاء المطالب, цо лохаш дола хӀамаш Дала кхоачашдарах, وإظهار التحفي, Дала цун ший доккха дика деш хилар гучадаккхарах, وإنافة المنزلة والمرتبة من الله تعالى, лакхе волча АллахӀера, له, цу пайхамара, صلى الله عليه وسلم, даржа лакхдаккхарах, айдарах. ويتأول فيه, цунгахьа таъвил ду-кх, ما يتأول, таъвил деш дар, في قوله تعالى, Даьла дешагахь: من تقرب مني شبرا, шозза боараме сона гарга венар, تقربت منه ذراعا, дола боараме цунна гарга гӀоргва со, ومن أتاني يمشي, гӀаш сона тӀавена саг, أتيته, цунна тӀаваргва со, هرولة, удаш яхаш дола. أي قرب, гарга вахар да-кх из, гарга хилар да-кх из, بالإجابة, жоп даларца, والقبول, къоабалварца. وإتيان, цо лаьна тӀавахар да из, بالإحسان, цун дика дарца, وتعجيل المأمول, цо сатувсаш дола, цо дог доахаш долаш дола хӀама сихадарца. فصل, фасл да ер. في ذكر تفضيله في القيامة, Веза хинна волча Дала из пайхамар, صلى الله عليه وسلم, къематдийнахьа веза вергволаш хилар хьоахадаргахь, بخصوص الكرامة صلى الله عليه وسلم, къаьстта цу пайхамара, صلى الله عليه وسلم, Дала луш йолаш йола караматаца. حدثنا القاضي أبو علي قال حدثنا أبو الفضل وأبو الحسين قال حدثنا أبو يعلى قال حدثنا السنجي قال حدثنا ابن محبوب قال حدثنا الترمذي قال حدثنا الحسين بن يزيد الكوفي قال حدثنا عبد السلام بن حرب عن الليث عن الربيع بن أنس عن أنس قال, цо аьннад: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано аьннад, аьнна: أنا, со, أول الناس خروجا إذا بعثوا. Адам лаьтта кӀалхара дийна даь гӀоттадеча хана, лаьтта кӀалхара эггара хьалха араваргвар ва. وأنا خطيبهم إذا وفدوا. Со эггара хьалха Далла уж тӀаболхача хана, хутӀбат деш дӀахьалхаваргвар ва. وأنا مبشرهم إذا يئسوا. Цар Даьла къахетамах дог диллача, царга кхаъ боаккхаргбар ва со. لواء الحمد, хоастама байракх, بيدي, са бе хургья. وأنا, со, أكرم ولد آدم, Адам пайхамара, عليه السلام, дезалашта юкъера, على ربي, сай Далла тӀехьа эггара сий долаш вар ва, ولا فخر, цунца аз курал ца еча хьале. وفي رواية ابن زهر, Ибн Захьара риваятагахьа, عن الربيع بن أنس في لفظ هذا الحديث, хӀанз укх хьадиса лафзагахьа да: أنا, со, أول الناس, наха юкъера эггара хьалхара вар ва, خروجا, лаьтта кӀалхара араваларгахьа, إذا بعثوا, Дала уж дийна баь гӀоттабеча хана. وأنا, со, قائدهم, царна хьалхаваьнна, уж Далла тӀабугаргбар ва, إذا وفدوا, Далла уж тӀаболхача хана. وأنا, со, خطيبهم, царна хутӀбат дешаргдар ва, إذا أنصتوا, уж къамаьлах юхакхийттача. وأنا, со, شفيعهم, царна шафаӀат дергдар ва, إذا حبسوا, уж ялсмале дӀа ца бохийташ, уж совцабича, уж лийцача. وأنا, со, مبشرهم, царга кхаъ боаккхаргбар ва, إذا أبلسوا, уж корзагӀбаьлча. ТӀаккха Мулла Ӏали ал-Къарис мачхула дийгӀа да из юха, إذا أبلسوا аьнна. لواء الكرم, лоархӀама байракх, сийлален байракх, بيدي, са бе хургья, وأنا, со, أكرم ولد آدم على ربه. ТӀаккха дукхагӀа дола нусхаташка على ربي аьнна доагӀа. Сай Далла тӀехьа Адам пайхамарга, Даьла салам хилда цунна, дезалашта юкъе эггара сий долаш вар ва, ولا فخر, цунца аз курал ца еча хьале. ويطوف علي, сона тӀехьа гуш боахкаргба, 1000 خادم, 1000 гӀулакхочо, كأنهم, уж болаш санна, لؤلؤ, жемчуг яхаш дола жавхӀар, مكنون, хьулдаь долаш дола. وعن أبي هريرة, Абу ХӀурайрата дийцад, Даьла раьза хилва цунна: وأكسى حلة من حلل الجنة, ялсмален духарех духар тӀадувхаргда сона, ثم, цул тӀехьагӀа, أقوم عن يمين العرش, тӀаккха Ӏарша аьтта оагӀорахьа дӀаоттаргва со, ليس أحد من الخلائق, халкъанех цхьа саг вац, يقوم ذلك المقام, цу метташка оттаргволаш гӀайре со воацаре. وعن أبي سعيد, Абу СаӀид аль-Худрех дийцад, Даьла раьза хилва цунна, قال, цо аьннад: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано аьлар, аьнна: أنا, со, سيد ولد آدم يوم القيامة, къематдийнахьа Адам пайхамара, Даьла салам хилда цунна, тӀехьенна аьла ва, وبيدي, са бе, لواء الحمد, хоастама байракх хургья, ولا فخر, цунца аз курал ца еча хьале. وما نبي يومئذ, цу дийнахьа цхьа пайхамар хургвац, آدم فمن سواه, Адам а, из воацар а, إلا تحت لوائي, са байракха кӀал хулаш мара. وأنا, со, أول من تنشق عنه الأرض, эггара хьалха лаьтта шийгара дӀаделларгдар, дӀадаттаргдар ва, ولا فخر, цунца аз курал ца еча хьале. وعن أبي هريرة, Абу ХӀурайратах дийцад, رضي الله عنه، عنه صلى الله عليه وسلم, пайхамарах дийцад цо: أنا, со, سيد ولد آدم يوم القيامة, къематдийнахьа Адам пайхамара, Даьла салам хилда цунна, тӀехьенна аьла хургва со. وأول من ينشق عنه القبر, эггара хьалха шийна тӀера каш дӀаделларгдар ва со. وأول شافع, эггара хьалха шафаӀат дергдар ва со. وأول مشفع, эггара хьалха Веза хинна волча Дала шафаӀат дайтаргдар ва со. وعن ابن عباس дийцад, رضي الله عنهما: أنا حامل لواء الحمد يوم القيامة, къематдийнахьа хоастама байракх бе йолаш из лелаергьяр ва со, ولا فخر, цунца курал ца еча хьале. وأنا, со, أول شافع, эггара хьалха шафаӀат дергдар ва. وأول مشفع, эггара хьалха Дала шафаӀат де бокъо сайна лургьяр ва, ولا فخر, аз цунца курал ца еча хьале. وأنا, со, أول من يحرك حلق الجنة, ялсмален чӀуг эггара хьалха оагергьяр ва. فيفتح لي, сона ялсмале еларгья, فيدخلها معي فقراء المؤمنين. Цу ялсмале чу соца иман долаш нах къе бараш чубоагӀаргба, ولا فخر, аз курал ца еча хьале. وأنا, со, أكرم الأولين والآخرين, хьалха бахачарех а, тӀехьа тӀабоагӀачарех а эггара сий долаш вар ва, ولا فخر, аз курал ца еча хьале. وعن أنس дийцад, رضي الله عنه: أنا, со, أول الناس, наха юкъера эггара хьалхара вар ва, يشفع, шафаӀат дергдар, في الجنة, ялсмале чу. وأنا, со, أكثر الناس, масса болча нахал тӀех дукхагӀа вар ва, تبعا, сона тӀехьа базаш болча нахагахь. وعن أنس дийцад, Даьла раьза хилва цунна, قال النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара аьлар: أنا, со, سيد الناس يوم القيامة, къематдийнахьа масса болча наьха аьла хургва. وتدرون, шоана хой, لم ذلك, из фу бахьан долаш да? يجمع الله الأولين والآخرين, Веза хинна волча Дала хьалха бахараш а, тӀехьа тӀабоалараш а вӀашагӀтохаргба. وذكر, хьоахадаьд цо, حديث الشفاعة, шафаӀата хьадис. وعن أبي هريرة, Абу ХӀурайрата дийцад, Даьла раьза хилва цунна, أنه صلى الله عليه وسلم قال, пайхамара аьлар, аьнна: أطمع, аз дог доах, аз сатувс, أن أكون, се хилар, أعظم الأنبياء, масса болча пайхамарал тӀех везагӀа, أجرا, йоалаергья, يوم القيامة, къематдийнахьа. وفي حديث آخر, цхьа хьадисагахь да: أما ترضون, ай шо раьза деций, أن يكون إبراهيم وعيسى فيكم يوم القيامة, ИбрахӀим пайхамар, Даьла салам хилда цунна, Ӏийса пайхамар а шоана юкъе хилар кхоана къематдийнахьа. ثم قال, тӀаккха аьлар цо: إنهما في أمتي يوم القيامة, къематдийнахьа уж са уммата юкъе хургба. أما إبراهيم, а ИбрахӀим, عليه السلام, فيقول, цо аргда: أنت, хьо, دعوتي, са даӀват да, аз даь дуӀа да, وذريتي, са зуррият да, فاجعلني, со ве, من أمتك, хьай умматах. وأما عيسى, а Ӏийса пайхамар, عليه السلام, فالأنبياء, пайхамараш, عليهم الصلاة والسلام, إخوة بنو علات, даьна баь болаш бола вежарий ба, أمهاتهم شتى, цар ноаной тайп-тайпара ба. وإن عيسى, Ӏийса пайхамар, ليس بيني وبينه نبي, сона цунна юкъе цхьа пайхамар вац, وأنا, со, أولى الناس به, масса болча нахал тӀех цул кхоачарагӀа вар ва. قوله, цун дош: أنا سيد الناس يوم القيامة. Къематдийнахьа масса болча наьха аьла хургва со яхар. هو, из, سيدهم, цар аьла ва из, في الدنيا, дунен чухь ва, ويوم القيامة, къематдийнахьа ва. ولكن, цхьабакъда, أشار صلى الله عليه وسلم, пайхамаро къематдийнахьа аьнна ишар дир, къематденга хьожавир цо, لانفراده فيه, цу къематден чу из пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цхьаь хургва аьнна дар, بالسؤدد, цу ден чу из аьла хиларца, والشفاعة, цу ден чу из шафаӀат деш хиларца, دون غيره, из воацар кхы воацаш. إذ لجأ الناس إليه في ذلك. Масса бола нах цу шафаӀатага цунга тайжа, فلم يجدوا, царна кора ца ваьча хана, سواه, из воацар. والسيد яхар هو الذي, из ва-кх, يلجأ الناس إليه, нах шийга товжаш вар, في حوائجهم, шоай хьашташка. فكان حينئذ, цу хана саййида, аьла хул из, منفردا, цаӀ волаш, цхьаь волаш, من بين البشر, адамашта юкъе. لم يزاحمه أحد, цхьа саг цунца готта ца луш, في ذلك, хӀанз цу оалалгахь, ولا ادعاه, е цхьаькха цхьанне ше саййид ва аьнна, шийх ца оалаш. كما قال تعالى, кхы Дала аларах тара шийх: لمن الملك اليوم, мулк тахан хьанна я? لله, АллахӀа я, الواحد, цаӀ вола, القهار, ший халкъа низ беш вола. والملك, мулк-м, له تعالى, АллахӀа ма я, في الدنيا والآخرة, дунен чу, къематден чу, لكن цхьабакъда, في الآخرة, къематдийнахьа, انقطعت, дӀатӀадалургда-кх, дӀадаргда-кх, دعوى المدعي لذلك في الدنيا, дунен чу тхо мулка дай да яхаш даӀва деш хиннача даӀва кхоана къематдийнахьа хургдац. ТӀаккха кхоана къематдийнахьа мулк кхайкий, со мулка да ва аьнна цаӀ хургвац, веза хинна вола АллахӀ воацар. Иштта дунен чу тхо аьлий да яхаш дукха бале а, кхоана къематдийнахьа со аьла ва аьнна даӀва де аьнна кхы цхьаькха цаӀ воацача хана, из пайхамар, صلى الله عليه وسلم, хургва халкъа юкъера аьла. وكذلك, иштта, لجأ إلى محمد صلى الله عليه وسلم, Мухьаммадага товжаш ба, جميع الناس, масса болаш бола нах, في الشفاعة, шафаӀатага. فكان سيدهم, цар аьла хургва из, في الأخرى, къематден чу, دون دعوى, из оалал шийгахьа да аьнна, кхы цхьаькха цхьанне деш даӀва доацаш. وعن أنس, Анаса дийцад, Даьла раьза хилва. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано аьлар аьнна: آتي باب الجنة, ялсмален наӀарга гӀоргва со, يوم القيامة, къематдийнахьа. فأستفتح, ниӀ хьайийлар лохаргда аз. فيقول الخازن, ялсмален тӀа оттадаьча хозино аргда: من أنت, хьо мала ва? فأقول, аз аргда: Мухьаммад ва со, صلى الله عليه وسلم. فيقول, цо аргда: بك أمرت, хӀа, хьона хьайийлла аьнна амар даьд сога. لا أفتح لأحد قبلك, хьол хьалха цхьаькха цхьаннена хьайийлларгьяц аз. وعن عبد الله بن عمرو дийцад, رضي الله عنهما، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано аьлар аьнна, аьннад цо: حوضي, са хьаст, مسيرة شهر, бетта никъ бахьал боараме хургба. وزواياه, цун йисташ, سواء, цхьатара хургья. وماؤه, цун хий, أبيض من الورق, дотол кӀайгӀагӀа лепаш хургда. وريحه, цун хьаж, أطيب من المسك, мискал хоза хургья. كيزانه, цун кӀудалаш, كنجوم السماء, сигалара седкъий санна хургья. من شرب منه, цунгара хий менна саг, لم يظمأ أبدا, цӀаккха хьогалургвац. وعن أبي ذر, Абу Зарр аль-ГӀифарийх да, نحوه, санна дар. وقال, аьннад цо: طوله, цу хьаста доахал, ما بين عمان إلى أيلة, Ӏуманера денз Айлатага кхаччалца хургья цу хьаста доахал. يشخب فيه, цу чу ӀочубоагӀаш хургба, ميزابان, ши кхур кулг, من الجنة, ялсмалера. وعن ثوبان, Совбанах да, مثله, санна дар. وقال, аьннад цо: أحدهما, царех цхьа кхур кулг, من ذهب, дошо хургба, والآخر, вож кхур кулг, من ورق, дото хургба. وفي رواية حارثة بن وهب, Хьариса ибн ВахӀба риваятагахь да: كما بين المدينة وصنعاء, Мадинатай СанӀа юкъе санна, аьнна. وقال أنس, аьннад: أيلة وصنعاء, ши шахьар йицка хьоахаяр. وقال ابن عمر, аьннад, رضي الله عنهما: كما بين الكوفة والحجر الأسود. Куфатай КаӀбата болаш болча ялсмален кхартӀон юкъера юкъ массала юкъ хургья цунна йоӀ хул аьнна. وروى حديث الحوض, из хьаст бувцаш дола хьадис дийцад, أيضا иштта, أنس, Анаса, Даьла раьза хилва. وجابر, Джабира, وسمرة, Самурата, цхьаькха нусхатагахь وجابر بن سمرة аьнна доагӀа. Джабир виӀий цӀи йолаш, Самура даь цӀи йолаш, وجابر بن سمرة аьнна. وابن عمر, Даьла раьза хилва царна, وعقبة بن عامر، وحارثة بن وهب الخزاعي، والمستورد، وأبو برزة الأسلمي، وحذيفة بن اليمان، وأبو أمامة، وزيد بن أرقم، وابن مسعود، وعبد الله بن زيد، وسهل بن سعد، وسويد بن جبلة، وأبو بكر، وعمر بن الخطاب، وابن بريدة، وأبو سعيد الخدري، Даьла раьза хилва царна, وعبد الله الصنابحي، وأبو هريرة، والبراء، وجندب، وعائشة، وأسماء بنت أبي بكر, Абу Бакра ши йоӀ хинна, Ӏаишаи Асмаи бар-кх уж, وأبو بكرة, Абу Бакрата, وخولة بنت قيس، وغيرهم, уж боацаш кхычар а, رضي الله عنهم أجمعين, Даьла раьза хилва цу массарашта. فصل, фасл да ер, في تفضيله صلى الله عليه وسلم, из пайхамар везаргахьа, بالمحبة, Далла из везаш хиларца, والخلة, Дала цох доттагӀа варца. جاءت بذلك, цунца الآثار الصحيحة, цӀена долаш дола къамаьлаш даьхкад. واختص عليه الصلاة والسلام, пайхамар къаьстав-кх, على ألسنة المسلمين, бусалба наьха метташта гӀолла, بحبيب الله, АллахӀа дукха везаш вар аларца. أخبرنا, вайга дийцад أبو القاسم ابن إبراهيم الخطيب яхачо, وغيره, иштта кхычо а, عن كريمة ابنة أحمد بن محمد. قالت, цо аьннад: حدثنا أبو الهيثم. قال, حاء. Ер хьа яхар رمز التحول яр-кх вай ер. Цхьан иснадагара кхыча иснадага воаллаш хилара лелаеш йола рамз яр вай. قال, аьннад цо: وأخبرنا حسين بن محمد الحافظ سماعا عليه, цунна тӀехьа хозача хьале. قال حدثنا القاضي أبو الوليد، أبو الوليد الباجي ва укхаза ловш вар. قال حدثنا عبد بن أحمد، قال حدثنا أبو الهيثم، قال حدثنا أبو عبد الله محمد بن يوسف، قال حدثنا محمد بن إسماعيل, имам аль-Бухари ва ер. قال حدثنا عبد الله بن محمد، قال حدثنا أبو عامر، قال حدثنا فليح، قال حدثنا أبو النضر، عن بسر بن سعيد، عن أبي سعيد، عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال, пайхамара аьлар, аьнна дийцад Абу СаӀид аль-Худрис, Даьла раьза хилва цунна: لو كنت, со хинна валаре, متخذا خليلا, доттагӀа лоацаргволаш, غير ربي, сай Даьла воацар, لاتخذت أبا بكر, Абу Бакрах доттагӀа лаьца хургвар аз. وفي حديث آخر, цхьаькха хьадисагахь да: وإن صاحبكم, шун новкъост, خليل الله, Даьла доттагӀа ва, аьнна. ومن طريق عبد الله بن مسعود, Ибн МасӀуда тӀарикъах да, Даьла раьза хилва цунна: وقد اتخذ الله صاحبكم, Веза хинна волча Дала шун новкъост, шун пайхамар лаьцав, خليلا, доттагӀа ваь. وعن ابن عباس дийцад, رضي الله عنهما, قال, цо аьннад: جلس ناس من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара асхьабаш хилара цхьа нах Ӏохайша багӀар, ينتظرونه, цунга хьежаш. قال, аьлар цо, فخرج, пайхамар араваьлар, عليه أفضل الصلاة والسلام, حتى إذا دنا منهم, эггара тӀехьа пайхамар, Даьла салам хилда цунна, царна гарга кхаьчача, سمعهم, уж хезар цунна, يتذاكرون, вовший дагабувлаш, вовший къамаьл деш. فسمع حديثهم, цар къамаьл хезар цунна. فقال بعضهم, царех цхьанне аьлар: عجبا, тамашийна болх ба из, أن الله اتخذ إبراهيم من خلقه خليلا. Веза хинна волча Дала ИбрахӀим пайхамар ший халкъа юкъера доттагӀа ваь лацара. وقال آخر, кхычо аьлар: ماذا بأعجب من كلام موسى. Ай, Муса пайхамарца Веза хинна волча Дала къамаьл дарал тамашийна фу хургда? كلمه الله, Дала цунца къамаьл даьд, تكليما, къамаьл дарх. وقال آخر, цхьаькханне аьлар: فعيسى, Ӏийса, كلمة الله, Даьла дош да, وروحه, Даьла са да. وقال آخر, тӀаккха цхьаькханне аьлар: وآدم, Адам, اصطفاه الله, Дала хьежав. فخرج عليهم, уж болча араваьлар из. فسلم, салам делар цо. وقال, аьлар цо: قد سمعت كلامكم, шун къамаьл хезар сона, وعجبكم, Шун цецдовлар а, оаш тамаш яр а, أن الله تعالى اتخذ إبراهيم خليلا. Дала ИбрахӀим пайхамарах доттагӀа лацар. وهو كذلك, иштта да а да из. وموسى, Муса пайхамар, Даьла салам хилда цунна, نجي الله, Дала шийца къамаьл даьр ва. وهو كذلك, иштта да из. وعيسى روح الله, Даьла са да. وهو كذلك, иштта да из. وآدم اصطفاه الله, Дала хержав. وهو كذلك, иштта да из. ألا, дӀахазалаш. وأنس حبيب الله, Далла дукха везар ва, ولا فخر, аз цунца курал яц. وأنس حامل لواء الحمد يوم القيامة, къематдийнахьа хоастама байракх сайга йолаш из лелаергьяр ва, ولا فخر, цунца аз курал ца еча хьале. وأنس أول شافع, эггара хьалха шафаӀат дергдар ва, وأول مشفع, эггара хьалха Дала шафаӀате сайна пурам лургдар ва, ولا فخر, цунца аз курал ца еча хьале. وأنس أول من يحرك حلق الجنة, ялсмален чӀуг эггара хьалха оагергьяр ва, فيفتح الله لي, Веза хинна волча Дала сона ялсмале хьайийлларгья, فيدخلنيها, Веза хинна волча Дала со ялсмале вохийтаргва, ومعي, соца хиннача хьале, فقراء المؤمنين, иман долча наха къе бараш болаш, ولا فخر, аз курал ца еча хьале. وأنس أكرم الأولين والآخرين, хьалха бахачарех, тӀехьа тӀаболхачарех а тӀех сий долаш вар ва, ولا فخر, цунца аз курал ца еча хьале. وفي حديث أبي هريرة, Абу ХӀурайрата цӀерагӀа доагӀача хьадисагахь да, من قول الله تعالى, Веза хинна волча Дала, لنبيه صلى الله عليه وسلم, ший пайхамарга аьннача дешах: إني, аз, اتخذتك, хьо лаьцав, خليلا, доттагӀа. فهو, из, مكتوب, дӀаяздаь ва, في التوراة, Таврат чу, أس حبيب الرحمن. ТӀаккха أس, яӀни аьлча, ши хьарф ма дий. ХӀамзати сини кхоалагӀа цхьаькха хьарф да укхаза, из хьарф мубхам долаш денад. Укх аль-Къади Ӏияди, رحمه الله تعالى, хаттӀаца долаш долча нусхата мубхам долаш денад из. ТӀаккха шуррахьаш башха баьннаб, цхьачар аьннад, та лаьттад цига аьнна. أست حبيب الرحمن аьнна да из аьнна. Цхьачар аьннад, أسب аьнна, аль-муваххьадах долаш дола би да цига аьнна. ТӀаккха имам Далжез الإستفهام لبيان معاني الشفاعة яхаш дола жай да, أنت аьнна, та лаьттад цига йоах. Ибн Раслана иштта та лаьттад цига йоах, أنت аьнна. ТӀаккха Шуммуни ший хьашиятагахьа, муӀтамадат долаш дола нусхаташкахьа, أسب аьнна, би цани денад из йоах. Иштта денад дале, иштта денад дале, цу массане барт кхийттаб, цун маӀан أنت аьнна да аьнна. أنت, хьо, حبيب الرحمن, Рахьман волча Далла дукха везаш вар ва аьнна. قال القاضي أبو الفضل رضي الله عنه. Аль-Къади Ӏияда аьннад, Даьла раьза хилва цунна: اختلف, башха баьннаб, في تفسير الخلة, из хуллат яхаш дола дош белгалдаргахьа. وأصل اشتقاقها, из хулла яхаш дола, из халил яхаш дола дош даьккхача аслагахьа. فقيل, аьннад, الخليل яхар المنقطع إلى الله, массадолча хӀамах дӀа а хаьдда, АллахӀага вийрзар ва из. الذي, из ва из, ليس في انقطاعه إليه, АллахӀага из дӀахадаргахьа, ومحبته له, АллахӀ цунна везаргахьа, اختلال, цхьаккха эшам боацаш вар. وقيل, аьннад, الخليل яхар المختص, къаьстар ва из. واختار هذا القول, ер къамаьл, ер къовл хержад, غير واحد, цаӀ воацаш, хийла даза ер къовл хержад. وقال بعضهم, цхьачар аьннад, أصل الخلة яхачун асл الاستصفاء, хӀама цӀендар да-кх, أي تكون محبته ومودته صافية، أي خالصة من الكدورات, йоах имам Хаффажис ший шархьага. Цунцара цун безам, цунцара цун гаргало къаьгга хилар да. Къаьгга, цхьаккха цо из гаргало баьддеш, из гаргало бӀехъеш, уж цхьаккха хӀама доацаш, къаьстта цӀена гаргало хилар. وسمي إبراهيم, ИбрахӀима цӀи яьккхай, عليه السلام, خليل الله аьнна, Даьла доттагӀа аьнна. لأنه, хӀана аьлча из хилара, يوالي فيه, Даьла духьа гаргало лелаечунца гаргало лелаю цо, ويعادي فيه, моастагӀал леладечунца Даьла духьа моастагӀал леладу цо, وخلة الله له, а Веза хинна волча Дала цу ИбрахӀимах ше доттагӀа вар, نصره, Дала цунна гӀо деш хилар да, وجعله, Дала цох إماما, имам вар да, لمن بعده, тӀехьа боагӀачарна. وقيل, الخليل яхар أصله, цун асал الفقير المحتاج المنقطع да аьнна. الفقير къе вар, المحتاج хьашт вар, المنقطع Даьла мел воацачугӀара Даьлага дӀахаьда саг. مأخوذ, из даьккха да, من الخلة яхачох. وهي الحاجة, хьашт да из. فسمي به إبراهيم, цунца ИбрахӀима цӀи яьккхай, عليه السلام, لأنه, хӀана аьлча цо, قصر حاجته, ший хьашт, على ربه, ший Далла тӀехьа лоастир цо. وانقطع إليه, АллахӀе дӀахаьдар из, بهمه, ший дег уйлаца. ولم يجعله, ший дег уйла ензар цо, قبل غيره, АллахӀ воацачунгахьа. إذ جاءه جبريل, Жабраил малайк, عليه السلام, цунна орцагӀа денача хана, وهو, из ИбрахӀим хиннача хьале, عليه السلام, في المنجنيق, манжаникъ чу волаш, ليرمى في النار, цӀер чу из кхоссаргволаш. قال, аьлар цо: ألك حاجة, хӀай ИбрахӀим, хьашт дий хьа сога, аьнна. قال, аьлар цо: أما إليك, хьога, فلا, хьашт дац, аьнна, аьлар цо. Цхьан риваятагахь: حسبي من سؤالي علمه بحالي, аьлар цо, аьнна. Сона кхоачам ба Веза хинна волча АллахӀа са хьал гуш хилар, из ховш хилар. وقال أبو بكر ابن فورك, Ибн Фурак ва аьннад, رحمه الله تعالى: الخلة яхар صفاء المودة, цӀена везар да из, التي, из дар из, توجب, цо важиб деш, الاختصاص, из везаш вар шийна везачунца къастар, بتخلل الأسرار, цунца йолаш йола къайленаш цун дег чу чуяха, цун дег чу кӀоарга яларца. وقال بعضهم, цхьачар аьннад, أصل الخلة яхачун асал المحبة, везар да аьнна. ومعناها, цун маӀан, الإسعاف, гӀо дар да аьнна, والإلطاف, дика дар да аьнна, والترفيع, из шийла тӀехваккхар да аьнна, والتشفيع, цун шафаӀат къоабалдар да аьнна. وقد بين ذلك في كتابه تبارك وتعالى بقوله, Веза хинна волча Дала из ший китаб чу белгалдаьд ший дешаца: وقالت اليهود والنصارى, жугташ, насараша аьннад: نحن, тхо, أبناء الله, Даьла къонгаш да, وأحباؤه, АллахӀа дукха дезараш да. قل, ала Ӏа, فلم يعذبكم بذنوبكم, тӀаккха Дала шоана Ӏазап хӀана лу тӀаккха оаш даь долча къиношца? فأوجب, важиб дир цо тӀаккха, للمحبوب, махьбуба, цхьанне везачоа важиб дир цо, ألا يؤاخذ, из лоацаш ца хилар, بذنوبه, цо даь долча къиношца. Нагахьа санна Ӏа даь долча гӀалатаца, къица нагахьа санна хьо лоацаш вале, хьона цу хьо лоацачоа хьо веза яхар бакъ дац, йоах цо. قال, аьннад цо, هذا. والخلة яхар هنا укхаза أقوى من البنوة. Къонгел воӀ хиларал чӀоагӀа да доттагӀа хилар. لأن البنوة, хӀана аьлча воӀ хилар-м, قد تكون فيها العداوة, цунгахьа хийла моастагӀал хул. كما قال الله تعالى, цу волча Дала аларах тара: إن من أزواجكم, шун истех, وأولادكم, шун дезалех, عدوا لكم, шоана моастагӀий ба, فاحذروهم, царех лорале. ولا تكونوا عداوة, а моастагӀал хилац, مع الخلة, доттагӀалца. فإذن, иштта болхлоча, تسمية إبراهيم ومحمد عليهما الصلاة والسلام, ИбрахӀим пайхамарах, Мухьаммад пайхамарах цӀи яьккхар بالخلة, доттагӀий аларца, إما е بانقطاعهما إلى الله تعالى, АллахӀе уж дӀахадарца да, ووقف حوائجهما, цар шоай хьашташ, шоай дехараш совцадарца, عليه, АллахӀа тӀа. والانقطاع, дӀахадарца, عمن دونه, из АллахӀ мел воацачох. والإضراب, дӀаберзарца, عن الوسائط والأسباب, юкъ отташ дола бахьанех. أو е لزيادة الاختصاص منه تعالى لهما, е Веза хинна волча Дала уж харжар совдалара. وخفي ألطافه عندهما, Дала царна къайла къаьстта даь долаш дола дикаш бахьан долаш. خفي аьнна нагахьа санна хоана тӀадам бар царна из дийша. حفي аьнна тӀадам боацаш, тарлуш да аьнна цхьачар. Имам Хаффажис Насиму Дияд яхаш долча жай тӀа, بالحاء المهملة тарлуш да из, йоах. ТӀаккха доккхий даь долаш дола дикаш царна аьнна хул из. وما خالل بواطنهما, цар чухьенагӀа Ийна долаш дола хӀама бахьан долаш, من أسرار إلهيته, цу Даьла къайленах, ومكنون غيوبه ومعرفته, цун хьулъяь йолаш йолча къайлен вовзарех, أو е لاصطفائه لهما, е Веза хинна волча Дала уж шиъ цӀенвара, шийна харжара, واصطفاء قلوبهما, Дала цар дегамаш цӀендара, عمن سواه, ше мел воацачох. حتى لم يخالطهما حب لغيره. Цу цар дегамашкахьа из АллахӀ воацар везар чу ца дахкал. ولهذا, из бахьан долаш, قال بعضهم, царех цхьанне аьннад: الخليل, яхар малув аьлча, من لا يتسع قلبه, ший дог шортта доацар ва из, لسواه, цаӀ воацачох. وهو, из, عندهم, царна гарга, معنى قوله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчан дешан маӀан да: لو كنت متخذا خليلا, доттагӀа со лоацаргволаш хинна валаре, لاتخذت أبا بكر, Абу Бакр خليلا, доттагӀа ваь лаьца хургвар аз, لكن, цхьабакъда, أخوة الإسلام, бусалба дина вошал да тхона юкъе. واختلف العلماء, Ӏалимнах, وأرباب القلوب, дегамий дай, башха баьннаб, أيهما أرفع, цу шиннех чӀоагӀагӀа, лакхагӀа малагӀа да аьнна. درجة الخلة, доттагӀа яхаш дола даржа да, أو درجة المحبة, е везар яхаш дола даржа да. فجعلهما بعضهم سواء, цхьачар цхьатарра даьд шаккхе. فلا يكون الحبيب, хилац тӀаккха везаш вар, إلا خليلا, доттагӀа волаш мара. ولا الخليل, е доттагӀа хилац, إلا حبيبا, везаш мара. لكن, цхьабакъда, خص إبراهيم, Веза хинна волча Дала ИбрахӀим пайхамар, عليه السلام, къоаставир, بالخلة, доттагӀалца. ومحمدا صلى الله عليه وسلم, Мухьаммад къоаставир цо, بالمحبة, везарца. وبعضهم قال, цхьачар аьннад: درجة الخلة, доттагӀал яхаш дола даржа, أرفع, тӀех лакхагӀа да. واحتج, цо далил лаьцад, بقوله, пайхамара, صلى الله عليه وسلم, дешаца: لو كنت متخذا خليلا غير ربي, сай Даьла воацар доттагӀа лоацаргволаш со хинна валаре, فلم يتخذه, тӀаккха Даьла воацар доттагӀа лаьцанзар цо. وقد أطلق المحبة لفاطمة وابنيها وأسامة وغيرهم. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, безаш хилар аьннача хьалехь ФатӀимата а, цу ФатӀимата шин воӀа а, Хьасана, Хьусайна, Усамата а, иштта кхычарна а, Даьла раьза хилва цу массарашта. وأكثرهم, царех дукхагӀчар, جعل المحبة, везар даржа, أرفع, лакхагӀа даьд, من الخلة, доттагӀал яхаш долчун. لأن درجة الحبيب, хӀана аьлча, хьабиби даржа, نبينا, вай пайхамара даржа, أرفع, тӀех да, лакхагӀа да, من درجة الخليل إبراهيم, ИбрахӀим пайхамара, Даьла салам хилда цунна, даржал. وأصل المحبة, а махьаббата асл, الميل, товжар да, إلى ما يوافق المحب, везачоа тоам бечунга. ولكن, цхьабакъда, هذا, ер, في حق من يصح الميل منه, шийгара товжар тоам болчун, والانتفاع بالوفق, тоам беш хиларца пайда эцар шийгара товш волчун хьакъагахь да ер. وهي, из, درجة المخلوق, махлукъа даржа да из. АллахӀагара тоам болаш мишта да из. فأما الخالق جل جلاله, а Веза хинна вола Даьла, فمنزه, из цӀена ва, عن الأغراض, цхьа хӀамаш дезаш, цхьа хӀамаш ловш цу АллахӀо хӀама дарах. فمحبته لعبده, АллахӀа ший лай везар, تمكينه, Дала цунна аьттув балар да, من سعادته, даькъала хила аьнна. وعصمته, из лоравар да, وتوفيقه, Дала цунна тавфикъ далар да, وتهيئة أسباب القرب, гаргалон бахьанаш кийчдар да, وإفاضة رحمته عليه, Дала ший къахетам цунна тӀа Ӏобоссабар да, وقصواها, цунна чаккхе, كشف الحجب, пордуш дӀаайъяр да, عن قلبه, цун дега тӀара, حتى يراه, цунна бӀаргагуллал, بقلبه, ший дегаца, وينظر إليه, цунга из хьажжал, ببصيرته, ший дега кхетамца. فيكون, из хулаш тӀаккха, كما قال في الحديث, гахьа, цо аларах тара: فإذا أحببته, сона из везача, كنت, со хургва, سمعه, цун хазар, الذي, иштта хазар дар из, يسمع به, цунцани, цунна хозаш, وبصره, цун гор, الذي, иштта гор дар из, يبصر به, цунцани, цунна гуш, ولسانه, цун мотт, الذي, иштта мотт бар из, ينطق به, цунцани из лувш. ولا ينبغي, тоам бац, أن يفهم من هذا, хӀанз укханагара кхетадар, سوى التجرد لله, духхьал АллахӀа тӀаверзар мара, والانقطاع إلى الله, духхьал АллахӀе дӀахадар мара, والإعراض, ДӀаверзар ер عن غير الله, АллахӀ воацачох. وصفاء القلب لله, дог цӀена АллахӀа цӀендалар. وإخلاص الحركات لله, дегӀ хоадар маьженаш хьара а цӀена АллахӀ духьа дар ер. كما قالت عائشة, аларах тара, رضي الله عنها, Даьла раьза хилва цунна: كان خلقه, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, гӀулакх дар القرآن، برضاه, Къуръан раьза хиларца, يرضى, раьза хуларца, وبسخطه, Къуръан эгӀаздахарца, يسخط, эгӀазводарца. ومن هذا, хӀанз укханагӀара, عبر بعضهم, царех цхьанне лафз аьннад, Ӏибарат доаладаьд, عن الخلة, доттагӀаллех, بقوله, ший дешаца: قد تخللت مسلك الروح مني، وبذا سمي الخليل خليلا، فإذا ما نطقت كنت حديثي، وإذا ما سكت كنت الغليلا. Са чудоддача метташка чувахав хьо сона, из бахьан долаш халилах халил аьнна цӀи яьккхай. Со йистхулача хана хьо са къамаьл хул-кх, со йист ца хулаш со юхакхийттача, аз чукъовлаш йола са хьогвалар хул-кх хьо, аьнна. فإذن, иштта болх хилча, مزية الخلة, цу доттагӀал яхачунна къаьстта болаш бола болх, وخصوصية المحبة, везар яхачунна къаьстта болаш бола болх, حاصلة لنبينا صلى الله عليه وسلم, вай пайхамара болаш ба из, بما دلت عليه الآثار الصحيحة المنتشرة المتلقاة بالقبول من الأمة. Шийна тӀехьа сахьихьат долаш дола къамаьлаш тӀанийсваьчунца даьржа къамаьлаш дар уж, уммато къоабалдеш тӀаийца даьржа дола. وكفى بقوله تعالى, Даьла цхьа дош кхоачам ба-кх: قل, ала, إن كنتم تحبون الله, нагахьа санна АллахӀ везаш шо дале, فاتبعوني, сона тӀехьа дарза, يحببكم الله, АллахӀа дезаргда шо. حكى أهل التفسير, тафсира Ӏалимнаха дийцад, أن هذه الآية, ер аят, لما نزلت, из дессача хана, قال الكفار, кераста наха аьлар, аьнна: إنما يريد محمد, Мухьаммада лов, صلى الله عليه وسلم, أن نتخذه حنانا, вай шийх даьла лацар, كما اتخذت النصارى عيسى, насараша Ӏийса пайхамар, Даьла салам хилда цунна, даьла лацарах тара. فأنزل الله تعالى, лакхе волча Дала доссадаьд, غيظا لهم, уж эгӀазбугача хьале, ورغما على مقالتهم, цу цар аьннача дешийна футтарайна доссадаьд Дала هذه الآية, ер тӀехьа ӀодоагӀаш дола аят. قل, ала, أطيعوا الله, АллахӀа мутӀахьа хила, والرسول, цун элчанна мутӀахьа хила, аьнна. فزاده, Веза хинна волча Дала цунна совдаьккхар, شرفا, сий долаш хилар, بأمرهم, Дала царга амар дарца, بطاعته, цунна мутӀахьа хиларца. وقرنها, Веза хинна волча Дала из хеттар, بطاعته, шийна мутӀахьа хилара. ثم توعدهم, тӀаккха Веза хинна волча Дала царна кхерам чӀоагӀъяьр, على التولي عنه, цу пайхамарах, صلى الله عليه وسلم, уж дӀаберзарна тӀа, بقوله, ший дешаца: فإن الله, АллахӀ, لا يحب الكافرين, керастал деш бараш безаш вац. وقد نقل الإمام أبو بكر بن فورك, доаладаьд-кх, رحمه الله تعالى, عن بعض المتكلمين, цхьабола Ӏилмул-калам яхаш долча Ӏилман Ӏалимнахах, كلاما, къамаьл, في الفرق, къоастамгахьа, بين المحبة, махьаббатаи, والخلة, хуллатаи юкъе, везараи доттагӀаллаи юкъе, يطول, дӀаьха лургдола. جملة إشاراته, цун ишараташ хьаийцача, лоацца цун ишараташ, إلى تفضيل مقام المحبة, везар яхаш йола макъам тӀехьаяккхар да-кх, езъяр да-кх, على الخلة яхача макъаман тӀа. ونحن, вай, نذكر منه, цунгара, طرفا, цхьа дакъа хьоахадергда, يهدي, цо тӀанийсвеш, إلى ما بعده, тӀехьа доагӀачунга. فمن ذلك, цунгара, قولهم, цар дош да: الخليل, доттагӀа, يصل, Даьлага кхоач, بالواسطة, юкъе отташ дола бахьанаца, من قوله, цу Даьла дашах. وكذلك, иштта, نري إبراهيم, ИбрахӀим пайхамара, عليه السلام, гойту оаха, йоах Дала, ملكوت السماوات والأرض, сигалений лаьттан къайла йола мулкаш, وليكون, из хургволаш, من الموقنين, тешачарех. والحبيب, Далла дукха везаш вола Мухьаммад пайхамар, صلى الله عليه وسلم, يصل الحبيب, цхьаккха васитӀа йоацаш, Шийна дукха везаш волча хьабибага кхоач, من قوله, цу Даьла дешах, فكان, из хилар, قاب قوسين, шин Ӏацех боараме, أو أدنى, кхы а гаргагӀа хилар из. وقيل, аьннад, الخليل الذي, из ва, تكون مغفرته, Дала шийна гешт дар хулаш вар, في حد الطمع, цо дог доахача дарже, цо дог доахача доазонга. من قوله, цу Даьла дешах: والذي أطمع, иштта Даьла ва из, аз дог доахаш вар, аьнна, аьлар ИбрахӀим пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, أن يغفر لي, цо сона гешт дар, خطيئتي, са гӀалатан, يوم الدين, кхин беча къематдийнахьа. والحبيب, хьабиб, الذي, из ва, مغفرته, шийна гешт дар, في حد اليقين, боккъонца тешаме сацача доазонгахьа дар. من قوله, цу Даьла дешах: ليغفر لك الله, Дала хьона гешт дергдолаш, ما تقدم, хьалдахачоа, من ذنبك, хьа къинойх, وما تأخر, тӀехьатоттаденначоа, الآية, дар-кх из. والخليل, доттагӀчо, قال, аьлар: ولا تخزني, со юхьӀаьржа ма оттаве, со сийсаза ма ваккха, аьнна. والحبيب, хьабиб, قيل له, цунга аьлар: يوم لا يخزي الله النبي, Дала пайхамар, صلى الله عليه وسلم, юхьӀаьржа оттавергвоацача дийнахьа, аьнна. فابتدأ بالبشارة قبل السؤال, валлахӀи, цо дийхалехьа, Веза хинна волча Дала кхаъ баккхарца, Веза хинна волча Дала къамаьл хьадоладир цунга. والخليل, Халило, قال, аьннадар, في المحنة, Дала ший зувш, шийна бала тӀатассарга: حسبي الله, аьнна. АллахӀ кхоачам ба сона, аьнна. والحبيب, قيل له, цунга аьлар: حسبك الله, аьнна, аьлар цунга. والخليل, قال, аьннадар: واجعل لي, сона, لسان صدق, хоза хоастам бе Ӏа, аьнна. والحبيب, قيل له, цунга аьлар: ورفعنا لك ذكرك, хьо хьоахавар айдаьд оаха, аьнна. أعطي, цунна из деннад-кх ИбрахӀим пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, Даьлагара дийхар пайхамара деннад, بلا سؤال, валлахӀи, цо дийха ца дезаш. والخليل, قال, аьлар: واجنبني وبني, сои са къонгаши лорабе Ӏа, أن نعبد الأصنام, жӀаргашта оаха Ӏибадат дарах. ЖӀаргашта оаха Ӏибадат дарах гаьна даха Ӏа тхо, аьнна. والحبيب, قيل له, цунга аьлар: إنما يريد الله, АллахӀа лов, ليذهب عنكم الرجس, шоана тӀера бӀеха хӀама дӀадахийтар, дӀадаккхар, أهل البيت, хӀай пайхамара, صلى الله عليه وسلم, цӀен ахӀлой, ويطهركم, шо цӀендар, تطهيرا, цӀендарх. وفيما ذكرنا, вай хьоахадаьчунга تنبيه, сомаваккхар да, على مقصد أصحاب هذا المقال, хӀанз из къамаьл аьнначар, хӀанз из къамаьл аьнначарна лайначун тӀа, من تفضيل المقامات والأحوال, цхьадолаш дола хьалаш, цхьайолаш йола макъамаш яздарх. وكل, хӀаране, يعمل, Ӏамал ю, على شاكلته, ший хьалан тӀа. فربكم, шун Даьла, أعلم, тӀех ховш ва, بمن هو أهدى سبيلا, наькъа тӀех нийсвеннар малув. وهو, из АллахӀ, الموفق, аьттув луш вар, тавфикъ луш вар ва, للصواب, нийсдолча, والمستعان, шийгара гӀо лохаш вар ва. فصل, фасл да ер, في تفضيله, Дала из пайхамар, صلى الله عليه وسلم, везаваргахьа, بالشفاعة, шафаӀат бокъонца, والمقام المحمود, хоастаме йолча макъамца, صلى الله عليه وسلم تسليما. قال الله تعالى, лакха волча Дала аьннад: عسى أن يبعثك ربك, хьа Дала مقاما محمودا, хоастаме йолча метташка хьо оттавар гарга да, аьнна. أخبرنا الشيخ أبو علي الغساني الجياني فيما كتب به إلي بخطه. قال: حدثنا سراج بن عبد الله القاضي، قال: حدثنا أبو محمد الأسيلي، قال: أخبرنا أبو زيد وأبو أحمد، قال: حدثنا محمد بن يوسف، قال: حدثنا محمد بن إسماعيل, имам аль-Бухари ва-кх из, قال: حدثنا إسماعيل بن أبان، قال: حدثنا أبو الأحوص عن آدم بن علي، قال, цо аьннад: سمعت ابن عمر, ӀабдуллахӀ ибн Ӏумар хезар сона, رضي الله عنهما، يقول, оалаш: إن الناس, нах, يسيرون يوم القيامة, къематдийнахьа хургба, جثاء, тоабанаш йолаш. ТӀаккха цхьаькха риваятагахь جثيا аьнна да. جثيا аьлча, гора багӀаш аьнна маӀан хул цун, جاث яхачун жамӀ долаш. Иштта доагӀаш тайпара جثاء аьлча, тоабаш йолаш. كل أمة, хӀара умма, تتبع نبيها, ший пайхамара тӀехьадерзаш. يقولون, цар оалаш: «يا فلان, хӀай хьанехк, اشفع لنا, шафаӀат де тхона. يا فلان, хӀай хьанехк, اشفع لنا, шафаӀат де тхона». حتى تنتهي الشفاعة, шафаӀат кхаччалца, إلى النبي محمد صلى الله عليه وسلم, Мухьаммад пайхамарга, فذلك из يوم يبعثه الله, Веза хинна волча Дала مقاما محمودا, хоастам йолча макъаме из оттавеш дола ди да из. وعن أبي هريرة, Абу ХӀурайрата хьадийцад, Даьла раьза хилва цунна, سئل عنها رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчанга хаьттар цу аятах, яӀни лоцун قوله, цун дош: «عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا», яхаш. فقال, аьлар цо: «هي», из, «الشفاعة», шафаӀат да из. وروى كعب بن مالك, хьадийцад, عنه صلى الله عليه وسلم, пайхамарах: «يحشر الناس», нах, «يوم القيامة», къематдийнахьа махьшаре гулбергба, «فأكون أنا وأمتي على تل», сои са уммати цхьан эйбанча гув тӀа хургда, «ويكسوني ربي حلة خضراء», са Дала сона баьццара долаш дола духар, костюм тӀаювхаргья, «ثم يؤذن لي», тӀаккха сона пурам лургда, «فأقول ما شاء الله أن أقول», АллахӀа аз аьлча ловш дар аргда аз, «فذلك», из я-кх, «المقام المحمود», хоастаме йолча макъам, аьннад цо. وعن ابن عمر, ӀабдуллахӀ ибн Ӏумарах да-кх, رضي الله عنهما, وذكر, хьоахадир цо, حديث الشفاعة, хьадис, قال, аьлар цо: «فأمشي», со гӀоргва-кх, «حتى آخذ بحلقة الجنة», ялсмален чӀуг аз хьалаццалца. «فيومئذ», цу дийнахьа, «يبعثه الله», Веза хинна волча Дала, «المقام المحمود», хоастаме йолча макъаме оттавергва из. «الذي», иштта макъам яр из, «وعده», Дала цунга кхаъ чӀоагӀа яь. وعن ابن مسعود, хьадийцад, رضي الله عنه، عنه صلى الله عليه وسلم, пайхамарах, أنه, из, قيامه عن يمين العرش, из пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Даьла Ӏарша аьтта оагӀорахьа дӀаоттар да аьнна, مقاما, макъаме, لا يقومه غيره, из воацар цу макъаме оттаргвоацаш, يغبطه فيه الأولون والآخرون, цу макъаме из волаш хьалха бахараш, тӀехьа тӀаболхараш цох хьогаргбола. ونحوه, из санна дар, عن كعب да, والحسن да, وفي رواية, цхьан риваятагахьа, هو, из, المقام из, الذي أشفع لأمتي, сай уммата аз шафаӀат дергдола, فيه, цунгахьа. وعن ابن مسعود, хьадийцад, Даьла раьза хилва, قال, аьннад цо: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано аьлар аьнна: إني, со, لقائم المقام المحمود, хоастаме йолча макъаме оттаргва со, аьнна. قيل, аьлар: وما هو, фу макъам я из? قال, аьлар цо: ذلك يوم ينزل الله تبارك وتعالى, аьнна. الحديث да-кх из. وعن أبي موسى, хьадийцад, Даьла раьза хилва цунна, عنه صلى الله عليه وسلم, пайхамарах: خيرت, сона лоӀам балар, بين أن يدخل نصف أمتي الجنة, са умматах ах умма ялсмале дахараи, وبين الشفاعة, шафаӀат бокъо юкъе лоӀам балар сона, فاخترت الشفاعة, бокъо хоржар аз. لأنها, хӀана аьлча шафаӀат, أعم, тӀех даьржа да. أترونها للمتقين, Даьлах кхийрачарна из хургда аьнна хеташ дий шо? ولكنها, цхьабакъда из, للمذنبين الخطائين, къинош деш, гӀалаташ деш хиннача наха хургда шоана из. وعن أبي هريرة, Абу ХӀурайрата хьадийцад, Даьла раьза хилва, قلت, аьлар аз: يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, ماذا رد عليك في الشفاعة؟ ШафаӀат бокъонгахьа Веза хинна волча Дала фу жоп деннад хьона? قال, аьлар цо: شفاعتي, са шафаӀат, لمن شهد, тешал даьчоа хургда, أن لا إله, кхы Даьла ца хилар, إلا الله, АллахӀ воацар, مخلصا, ше доал деш дола шахӀадат ширкаллах цӀендаьча хьале, يصدق لسانه قلبه, цун мотт цун дего бакъбеш. وعن أم حبيبة, Умму Хьабибата хьадийцад, Даьла раьза хилва, قالت, аьлар цо, аьнна доагӀа цхьан нусхатагахьа: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано аьлар, аьнна: أريت ما تلقى أمتي بعدي. Со дӀаваьлча, са уммато ловргдолаш дола хӀама, са уммат шийна духьалкхетаргдолаш дола хӀама гойтад сона Дала. وسفك بعضهم دماء بعض. Царех цхьачар вокхар цӀийча Ӏооттаргдолаш хилар. وسبق لهم, царна, من الله, АллахӀера хьалха даьннад, ما سبق للأمم قبلهم, хьалха даха умматаш хьалха даьннар. فسألت الله, Даьлагара дийхар аз тӀаккха, أن يؤتيني شفاعة, Дала сайна шафаӀат бокъо ялар, يوم القيامة, къематдийнахьа, فيهم, царгахьа. ففعل, Веза хинна волча Дала жоп делар сона. وقال حذيفة, Хьузайфата аьннад: يجمع الله الناس في صعيد واحد, Веза хинна волча Дала адам цхьан лаьтта, цхьан метте гулбергба, حيث يسمعهم الداعي, кхайкаш волчо ший кхайкар царна дӀахазийттал боараме, وينفضهم البصر, бӀаргса царга дӀакхоачаш, чакхдоалаш хургдолча боараме, حفاة, когаш берзан болча хьале, عراة, дегӀамаш дерзан болча хьале, كما خلقوا, уж кхолларах тара, سكوتا, къамаьла юхахетта болча хьале. لا تكلم نفس, цхьан дегӀо къамаьл дергдац, إلا بإذنه, Даьла гӀо мара. فينادى محمد, Мухьаммадага кхайкаргва, عليه أفضل الصلاة والسلام. ТӀаккха цхьадолча риваяташка Мухьаммад ва аьнна доагӀа, дамман тӀа мабни даь, Мухьаммад яхар мунада долаш. Е дӀа а даьккха, Мухьаммад мунада долаш. Мухьаммад аьнна. فيقول, цо аргда: لبيك وسعديك. لبيك яхар, хӀай Везан Даьла, хьона жоп далара отташ ва-кх со цкъа а этташ, цхьаькхаза а отташ. Жоп далар цхьаькхаза а жоп луш. وسعديك, хӀай Везан Даьла, хьона мутӀахьа хилара гӀо деш ва-кх со цкъа гӀо деш, цхьаькхаза гӀо деш. والخير في يديك, дика хьа доалахьа да-кх, хӀай Везан Даьла. والشر, во, ليس إليك, хьога дерзадеш дац, хьога дерзадеш дац яхар фу яхар да? Во кхоллаш вар хьо вац яхар дац. Адабагахьа во АллахӀага далац вай. ИӀтикъадагахьа-м дика а, во шаккхе а АллахӀагара да йоах вай. Цига денз адаб лорадеш, во АллахӀагара да аьле алац вай, во шайтӀагара да аьле оал вай, во вай дегӀамашкара да аьле оал вай. Цхьабакъда, из дика а, во а АллахӀа кхолламех долаш хиларца цхьана даре да вай. Да, муӀтазилаташа аьннача тайпара дика АллахӀагара да, во кхоллаш вар АллахӀ вац аьнна ца оалаш. Дика а, во шаккхе кхоллаш вар АллахӀ ва, цхьабакъда адаб лаьца, гӀулакх лаьца во АллахӀага далац вай, дика АллахӀага дул вай, во вӀашка дул вай. Цига денз иӀтикъадага дика а, во шаккхе АллахӀага дул вай. والمهتدي, нийсвеннар, من هديت, Ӏа нийсваьр ва, وعبدك, хьа лай, بين يديك, хьона хьалхашка ва, ولك, хьона мутӀахьа ва, وإليك, хьога хьашт ва, لا ملجأ, толаш моттиг яц, ولا منجا, кӀалхарвала моттиг яц, منك, хьогара, إلا إليك, хьога мара. تباركت, хьа дика дукха да-кх, وتعاليت, хьо лакхе, везе воаккх ва-кх, سبحانك, хьайца тоам мел боацача хӀамах цӀена ва-кх хьо, رب البيت, хӀай КаӀбатан Даьла. قال, аьлар цо, فذلك, из, المقام المحمود, хоастаме йола макъам я, الذي, из яр, ذكره الله, Дала хьоахаяь. وقال ابن عباس, аьннад, رضي الله عنهما: إذا دخل أهل النار النار, жожагӀате болхараш жожагӀате бахача, وأهل الجنة الجنة, ялсмале болхараш ялсмале бахача, فتبقى آخر زمرة من الجنة وآخر زمرة من النار. Ялсмале бахачарех тӀехьара тоаба, жожагӀате бахачарех тӀехьара тоаба юсаргья. فتقول زمرة النار, жожагӀате яхача тоабано аргда, لزمرة الجنة, ялсмале яха езаш йолча тоабанга: ما نفعكم إيمانكم, шун имано шоана пайда бинзар. فيدعون ربهم, шоай Даьлага кхайкаргба уж, ويضجون, махьраш деттаргда цар. فيسمعهم أهل الجنة, ялсмален ахӀлошта хозаргба уж. فيسألون آدم, Адам пайхамарга, وغيره بعده, из Адам пайхамар ваьлча кхыбола пайхамарашка дехаргда цар, في الشفاعة لهم, цу жожагӀате баха болаш бола, Даьла цаӀ ваьчарна, ялсмале баха безаш болчарна шафаӀат даргахьа. فكلهم, цу массараш, يعتذر, бехказло йоалларгья, حتى يأتوا محمدا صلى الله عليه وسلم, эггара тӀехьа Мухьаммад уж тӀабахкалца, فيشفع لهم, царна шафаӀат дергда цо. فذلك, из, المقام المحمود, хоастаме йола макъам я. ونحوه, из санна дар, عن ابن مسعود да, أيضا, иштта, ومجاهد да, وذكره علي بن الحسين, хьоахадаьд из, عن النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамарах. وقال جابر بن عبد الله, аьннад, Даьла раьза хилва царна, ليزيد الفقير: سمعت بمقام محمد صلى الله عليه وسلم, Мухьаммада макъам хезайий хьона? يعني, лов цун, الذي يبعثه الله فيه, кхоана къематдийнахьа Веза хинна волча Дала из шийга оттавергва. قلت, аьлар аз, نعم, хезай. قال, аьлар цо, فإنه, из, مقام محمد, Мухьаммада макъам я из, المحمود, хоастаме йола, الذي, из яр-кх из, يخرجه الله به, Дала цунца, من يخرج, аравоаккхар аравоаккхаргвола, يعني, лов цун, من النار, жожагӀате чура. وذكر, хьоахадир цо, حديث الشفاعة, хьадис, في إخراج الجهنميين, жаханнам яхача жожагӀате чу чубаха болаш бола, Даьла цаӀ ваьраш арабахаргахьа. وعن أنس رضي الله عنه, Анаса дар, وقال, аьннад цо: فهذا, ер, المقام المحمود, хоастам йола макъам я, الذي وعد, пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, кхаъ чӀоагӀа даь. وعن سلمان, Салманах да, المقام المحمود, хоастаме йола макъам, هو, الشفاعة да, في أمتي, цун умматага, يوم القيامة, къематдийнахьа. ومثله, санна дар да, عن أبي هريرة, Даьла раьза хилва. وقال قتادة, Къатадата аьннад: كان أهل العلم, Ӏилман ахӀлой бар, يرون المقام المحمود, хоастаме йола макъам хеташ, هو, из, شفاعته يوم القيامة, къематдийнахьа пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, дергдолаш дола шафаӀа. وعلى أن المقام المحمود, из хоастаме йолаш йола макъам, هو مقامه عليه الصلاة والسلام للشفاعة, пайхамара, صلى الله عليه وسلم, шафаӀат хургйолаш йола макъам я яхачун тӀа مذاهب السلف, салафий мазхӀабаш да, من الصحابة, асхьабашхара, والتابعين, табиӀинашхара, وعامة أئمة المسلمين, дукхагӀа болаш болча бусалба наьха имамашхара, وبذلك, цунца, جاءت, из денад, مفسرة, тафсир тохаш, في صحيح الأخبار, сахьихь долаш долча хьадисашка, عنه عليه الصلاة والسلام, цу пайхамарах. وجاءت, денад, مقالة, цхьа дош, في تفسيرها, цун тафсирагахь, شاذة долаш. عن بعض السلف, цхьаболча салафех, Мужахид ва цига ловш вар. يجب, важиб долаш, ألا تثبت, из къамаьл бакъ ца дар. أي تنقل في هذا الكتاب لضعفها وشذوذها, йоах ал-Ӏалламатул Урдези Фатхьул-ГӀаффар яхаш долча ший шархьагахь. Укх жай тӀа из хьа ца доаладар, из ийша хилара, из шаз хилара, из хьадоаладой, из бакъ ца дар. Из малагӀа да? Кхоана къематдийнахьа Веза хинна волча Дала пайхамар, صلى الله عليه وسلم, шийца Ӏарша тӀа Ӏохоавергва, из я из المقام المحمود, Дала Къуръан чу ювцаш йола, яхаш дола къамаьл да Мужахида цӀерагӀа доагӀаш. Из къамаьл да из. إذ لم يعضد, тахан аьлча, из чӀоагӀа даь дац, صحيح الأثر, сахьихь долаш цхьаккха къамаьл, ولا سديد النظر, е нийса йолаш йола цхьа а уйла, ولو صحت, из сахьихь долаш из къамаьл дийцача а, لكان لها, цунна хургдар, تأويل, таъвил, غير مستنكر, шийга уйла гӀерташ йоаца. لكن, цхьабакъда, ما فسره النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамаро тафсир деш белгалдаьчо, في صحاح الآثار, цӀена долаш дола къамаьлашка, يرد, из юхатох, فلا يجب, важиб дац, أن يلتفت إليه, цу дешага хьажар, из дош теркалдар. مع أنه لم يأت في كتاب, е Къуръан чу, ولا سنة, е суннат чу из денна ца хиларца. ولا اتفقت على المقال به أمة, цу дешан тӀа уммата барт кхийтта ца хиларца. وفي إطلاق ظاهره, цун зохӀир долаш дола маӀан аларгахьа, منكر من القول, харцахьа дош да-кх, وشنعة, ийрча дош да-кх, АллахӀаца ца товш дола. وفي رواية أنس, Анаса риваятагахь, وأبي هريرة, Абу ХӀурайрата, وغيرهما, иштта кхычар риваятагахь да, دخل حديث بعضهم, цар цхьачар хьадис, في حديث بعض, вокхар хьадис чу дахад, قال صلى الله عليه وسلم, пайхамаро аьлар: يجمع الله الأولين والآخرين يوم القيامة. Веза хинна волча Дала хьалха бахараш, тӀехьа тӀаболхараш къематдийнахьа гулбергба, فيهتمون, сагота хьовзаргба уж, أو قال, е аьлар цо, فيلهمون, илхӀам дергда царна Дала, дег чу уйла чутоссаргья царна, فيقولون, аргда цар: لو استشفعنا إلى ربنا, вай Даьлага шафаӀат дергдолаш саг хьаллахац вай, аьнна. ومن طريق عنه, цох цхьаькха наькъа да: ماجى الناس بعضهم في بعض, цхьабола нах вож наха юкъе чу а баха, кегалургба, вӀашкабургба, сов чӀоагӀа корзагӀбаьнна хилара. Цига дутаргда вай из. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا نبي الله محمد. يا رسول الله. محمد.